Khane enywe mwikhalanga anano ta. Afadhali nacha mufa, bandi bacha munasari, bacha munasari. Mwana wase Benedict nekaba omutoro, nakendanga busa naye mutaro ndi. Kwanza chobeke lichuno ofwane senge mbekile. Wabona nge mbekile. Balebi, bakhambakho sindu mwana kimiaka no 9 ta. Ekumukoko, Agnes. Benedict omukha wasika. Yaya kenda bulayi. Mala lili otinye. Khakhuche. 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 Ocha ichanye. Mala ese sengolwa. Mala mbekho ne chisilingi khandi 20 mumufuko muno. Mala ngolwa. Kimiana kia neupia kiki khandi kiakhanula chisendi. Ata kamalwa kano kosi. Malwa ke wasokisi aka. Wasokisi mufwa khandi kamalwa batabukule. Po. Musakhulu mwolukhayo nichi. Enje wamayi Akineta nawulile bali Benedikito kechile. Mala Benedikito kwariemba lukwana kwa neuko kuno. Kwana kuno kwariemba lumala bali kwechile. Afi radio nani yatibile. Radio ya Masitai. Nechile. Oh, Benedikito papa, sawa singakho bifuria bia khwarakho kamakanda kano papa, bona bwela bulenje. Ne mayi wokholanga sina? Wekhale olisinge bifuria. Sabone kheng'onang'ona kamakanda papa. Mayi wese umbechakho seshimanga bana abandi. Nomba wenya solie nofuniama, khola orio papa, khola orio papa, okhandilanga mukhanwa ta. Mayi. Ne mayi kimifuria michafu kino. Nawe nasingaga bifuria bia papa. Mayi binene sesinga ta. Nana kira sasulu khendia lipara bulayi. Bali kulisinga bifuria. Mayi sombechangakho liulukha. Nawe nasinga bifuria bia papa. Ese khesinga. Eche bwene ita. Semanya khandi wo. Kheche bwene ita. Sendamanya khubusorere bwa busili sina ta. Abana balelelo na bukhino basinya. Mara barekile sulwe, mara barekile mulembe, nona ata sembaelewa ta, naba kwengila, nakusili kusinde busa. Nakwengila abe acha khuumia tu. Khusinga bifuria sekwenya kusinge ta, kukwana sakuli, sakulu. Nechile polepole, ngulolekho bosi. Sakhulu buno bwosi. Baya Kineta. Bana nyenywenye. Kukhu wenywe ali ingo? Benedikito kuliyo. Ocha yenywe Benedikito kuliyo. Ne bana banakhumicha bano bosi nakhareba. Baba. Mayi. Nakhabona osing nini, nakhabona orekereshe nini radio. Arekire esurwe. Khe kachula khumbalu. Nono wepangile orie mwana wase elubeka wembalu? Mayi, somanye, ese papa omanye ni, papa omanyaka, ese wose umbolako ta. Ta mwana wase andi wingile, kimiaka kiabiririre papa. Mayi, soupangakho embakha ekindi, ta mwana wase wingile, kukhubela sina wilukhanga sa papa. Tawe wingile sa wakhulile papa. Ma umanye mayi khuli khwanje sa khulomana, tawe, nabone munwa mwana wase yenyekhana wingile, mwana wase yenyekhana wingile papa, chisoni sana. Tawe papa, nono chobukulekho lipanga enyu, chore oberekho enyuma eyi, ikhare munyala khwabe khwekhale khunakha khuluma. Ne wifumbanga so khandume paka asukusi, buli sindu ise. Chobukula lipanga ochobere enyuma eyi, mwana wase. Nakhama musokisi bali wa sokisi mufa ama kamalwa kano nakanywa. Mungo muno, mayi Agneta oriena, khano olimo? Oh, papa. Mayi urie? Papa oli mayi nani? Mayi Agneta. Papa obechangakho naliria, ese nyala nalanga mayi ona lisinanga liene li papa. No, no, mayi womwene wakhunasia biwanga bino. Echangakho papa mayi bebasho lirie papa. Ne mayi sokhukusianga biwanga ndi fwesi khwanala sa bali mayi Agneta. Papa obechanga nende heshima papa. Ne mayi pole, ku Benedicto bali kwechile kwarie mbalu kulimo mayi? Tawe kulimo papa, kwama khusingilakho bindu anjala, lakini nakurumile kufyekilekho bindu inyuma eyi. Kufyekekhokho inyuma eyi, khunyala khwakhwekhale kharemo khakhuluma papa. We Benedicto. Benedicto, icha khubone ose omusale. Inja khubona omusale oyo yechile papa wange. Francis yechile papa. Francis yechile papa, khawiche papa. Benedicto. Ta papa, wechile khwingila. Kwanza Benedicto, Benedicto, eredio ino webile. Eredio ino Benedicto webile namwe bandu bakhukusile? Ewe Francis, kumurwe kwo kumulamu iwe. Nono yani mayi Agneta omukeni kecha akhabana inguli nekhalimo ta nakhusutilekho bikekhe ese mumuwa sisala ta. Tawe papa, karibu. Ata mayi ukhamuwa sisala. Tawe papa, karibu. Benedicto yosi. Papa, bona kutebe papa. Itira hapa. Asante papa. Eku mayi, mayi wonjangakho kwanza mayi wange, nete wakho mwene mayi yonjakho. Aye papa, kenywa. Namwe papa kamalayi sa kamalu. Koli sumu ta mayi. Papa nyakho nio papa. Ke musokisi. Olile papa. Wakhaba nalikhuwa papa, okana wambolelakho sesi namanyakho papa. Mayi Agneta kangalisa ese mayi munyala mwabona muli nywechangakho bititi. Lakini nyala nabirire basakhulu mala necha nabokwa munafasi fulani. Mayi nawulile bali Benedicto kechile mala bamukusisye eredio ye bukora. Siakhabili bali Benedicto kelukhanga buli kumwaka kwe basinde bona kimiko, sikhebo siamulondi sino sia kharano niye sekengile ta na kimiaka ashina si. Ata papa ne khakhukhala nicho khaloma ta. Luno kimiaka kiamubirire saba papa nakhengila ta. Lundi papa eredio ekhwamanga nakia basalikhanga asi ta papa. Mbolelekho sa papa. Nono Benedicto ewewe kumusale, khwabechanga basale bo nese nengila ne bana bane. Francis, mbono kumurwe kumulayi. Silange munwa washo nakhubolela. Ninde khubole nyo Benedicto. Benedicto, ewewe silo sia luno sokhokona munzu ta. Ta, ta, ta. Silange munwa mwana, silange munwa bana baloma. Embeleke ukhwange. Khwanga kumunwa ma. Benedicto. Khwanga omwana ino mala khana papa. Nguli ya Chebunyola. Kichebunyola papa, kichebunyola kirie, kichebunyola. Mumwasa ta. Luno khupila sa khukhebanya Benedicto wakhelwa. Khakhulanga sa bandu nibakhebanya. Muno ta, muno ta papa, muno ta. Sawa, khakhuche, khekhuche khulange bandu luno mayi. Akhulange. Akhulange sa. Nono bakhuyekele busa. Uyo. Mayi musakhulu. Muno yaya, muno yaya, muno. Happy birthday, happy birthday, birthday. Asante musakhulu khwola kangali, bona khutebe yaya. Mama khunjuna sekasi no. Nese mbangile khwicha tawe. Nono wenyandile, wesina. Kwelo oyu, yani musakhulu semanya taka, yani. Abele mutaoni, namuri safu aba namwe sina. Imbere chayanina. Ne mungo muno. Yaya, karibu. Basoleli bacha wa? Musakhulu. Basoleli. Ya, balioza, yaya, balioza. Yaya. Balioza. Tawe. Mulya bulayi ino nabone. Benedicto. Inja papa wechile. Papa wechile, papa. Papa wechile. Papa. Sorry, kwa sasa kwa khula. Wateka khola. Bulayi, papa. Muno papa, muno papa. Muno mutuwa. Papa. Papa niye wama. Khapata papa, bulayi papa. Papa, ese mungo muno ndima injala niyo yinje. Tawe papa. Kumubili kwefwe kuno papa sikubechanga kumubi ata khwakhalya bubi ta. Ta, papa, lakini chinyenyi che kamasafu nalile wase. Muno ne mayi akona angona. Papa. Yaya, nono oli sina? Musakhulu ifwe khuliyo sa musakhulu. Tawe. Bulayi se lukendo lwabele lulayi. Sesi nasangalile khumubona. Yani musakhulu nasangalile. Esafari khuchichanga lakini Wele nakhuyetesa khufwilangayo ta khwichanga. Yani se mukana nje, ose musakhulu sekhwilayo. Lakini chimessage cho wandikanga silo echecho. Abele mala se. Tawe, nye musakhulu bindu bilala okhumakho busa musakhulu. Khwakhulilekho sayi. Papa, abamwenyo. Yes. Nono nakakhanyi. Mwana ino musakhulu nenyile kenjile. Nderekho kamechi kwanza nyo. Asante yaye. Nderekho kamechi kwanza. Sawa musakhulu. Papa ori. Papa, mayi nibo bafuruka mungo muno. Kali mara ikini, sendichanga ese mungo muno ta papa. Buno mulosi. Asante yaye. Eshima yowo ino yakila nakhubukula. Ngumbuka Lukulu Girls nesibirayo Prispas Njima. Prispas Njima Lukulu Girls. Ata omanya. Lakini sori nafaula nacha. Wabone musakhulu. Yes, ma'am. Endalo eyo Francis kecha nano. Khuoka omwana osoyi. Khumubolela natima mubasi musakhulu. Khulondekhana khwinjila. Musakhulu. Tawe olaba omusasi umanye. Oba nesindu nisie balanganga bali wisdom. Mala nololelela omusoreri yuno kumwoyo kwewe nga olekhalanga naye, omanye mwana kamyanga khulondekhana khwinjila mawe. Kamyanga likhuwa khu mawe, ayila khu papa wewe. Omwana kakhubolela khali sina, mwene nomumwayanga. Musakhulu nekhale nomwana yino muda kumukali, ate wesi omwene omanyile. Khwamanga nocha mpaka sayi bonanga wakhola oruri. Omwana yino nabele nemubola, omanye bingilo sayi byamubire 7. Yes. Wakati niyo obela eyo, Sakaria kumwaka kwawa. Nonanga wacha, nikwo abeyingilila. Papa. Nike ma abola kano kang'ali niko. Bukora papa benyokhe sana Francis uli bakhupa. Bayabea. Mala mungo muno mulolekhana kumulembe sikulimo tawe. Wabone musakhulu, okhalondelela lio mwana lukali ta. Namwe kama so kholondelela khabarange Francis mwene kecha alome kosi. Alange Francis. Nono papa ewewe. Papa. Anga balabolanga bari wingila. Papa, ewe nisio okhola. Khocha olange owasio keche kwanza, nio ndole. Ne papa Francis saa ese kamelile. Nayecha khuloma. Murere khubone, ewe murere. Ese niso kholomaloma. Manye nge khola ndi nabukulanga mubifuna kari kari. Niso kholomaloma. Radio ino, yes. Francis! Nanukho unanga nakhaba nisaba. Ata khamala khufunga efulayi ta nakhaba nisaba. Benedicto wakhecha sina luno mala mwandimanie wenywe? Yofwanile eyo papa khali ingo khakhuranga. Olekelesia rara omwana kwase papa okechile nono luno khocha khukilakho. Esikese wangwakho wakhupa nakwa. Wikhomba, luno wikhomba, luno sa Benedicto. Ndi sunakha umeme khuche kali papa wakhakhuranga. Endika semema ta. Endika sisefumema ta. Endika yonekha. Abo endika ngesakaya. None wenywe yata. Ewe kenda sa khwakana. Ata ese ngesia. Uchi. Ewe. Papa Benedicto, khane wechile olio? Papa. Papa. Nefwefwe mungo muno, papa. Kukao Sifrini Wanjala omukatikista. Newewe nobusilamu buno bwesina, papa? Papa, omanye sese nibechanga khokho iyo, omanye nga name esikuli, papa. Nachile iyo abone ta. Nanyola Jose Chameleone ta. Akokhina. Papa, kaba. Nono, papa. Nono, papa. Nekhola khe ndindi abone, papa. Iyi bandu bechanga bakhola bari, bari, bari. Nanza bukhina. Nakhina, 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 aya. Bandu bechanga. Nembanga mwenye. Nabo naza basakhulu bali. Mayi Silivia, bali, "Yo, Silivia." Bandi bali, "Gumi, gumi," bali, "Gumi, gumi." Baba, none Benedicto yosi ongalukhila hasi ata nechile wenywe. Ese obukule endebe yosi. Nyokho oshe tsisala. Musakhulu mwana yi. Nyokho oshe tsisala. Baba. Nikhale khusiakwo. Ano papa kechile no ndalia khung'eni. Wateka wola baba Francis mungo muno. Eh, baba. Nama khwenya wasio kecha akhulange. Khubela ewe ndi baba niyo niye nakhulekhakho mungo muno. Mundu ngoelewakho lulukali papa. Nono esafari ise nolile, mayi, bolakho khubone. Nawe musakhulu omwana yino, ata ne khubela Francis niyo okhocha khubola kamakali. Namwe papa mbe? Mayi sobe ata, ese ndaleyo naba nanywelekho bilwa byase mufa bititi biri, naba sober ta. Mala nga nola mungo muno nechile khubona owasyange bali kacha khwaya chikhafu Kisumu kechile. Nga nenola sa mungo muno mbolakho mayi bali kebile eredio ye bana babene engelekha eyo ata balamwimanga nende basikari. Yamula mwana yikuse nakhubola. Ndi ata nawulila sa bali, nga niche mbona eredio engene karekire sulu. Bali mbolakho nandi bali kenyekhana kengile, bamutile, kengile embalu ye kumwesi kuno. Nambola niye sikengila ta, ne bandu babele engelekha eyi, omanye engelekha eyi elukuli, balamupangilanga sa khwicha khukutila, bali kusumba na peri, na peri, yenyekhana batile bakhebe. Mala mayi none papa, ese nga nakhaka khu advise wasyange ino khu makhuwa kembalu nende eredio yabene kesheyo. Kandikanisia kakhupa si kumunyikha kumubofu sana, nabele omanye papa nachukhilekho, likhoye liambele liluma ata nakhirwa, papa ekhola ndi. Papa, papa, eredio ino, Francis njokesiekho sa eredio ino niyo bandika bali ye bwifu. Lekhana eredio ino weba, ras. Sindu weba mala khoyingana, balomanga sila. Wabona musakhulu, mwana ino kandilanga sa mukhanwa, khukhwama busa nga nawacha musakhulu. Khomubolekho. Papa, babe, bakhupa si awo, bakhupa, becha khube abalise wa bandu. Kwanza papa luno, sarichanga mayi ta, alanga sa mayi ali, anonosia sa mayi, mayi namuruma, anonosia busa. Yaani ata nakhirwa mala ese nise omusale we mungo muno. Ma papa somanyile nasoma nende chidegree, manyile bana nekhaba nani, turbulence people, yaani we understand those guys like. Yes. None wasoma khufwanana sa. Wabone. Ese fware etai, ese fware etai ndi wewe khufwanana nawe khurie. Ewe oli ne etai. Niane ekofia basilamu iwonayo. Bonakho omwana yuno kubelekeu. Ese papa atibila mutani ase sifwara chitai. Papa okache echumo khalomakho omusakhulu wase ino tokhwamata. Makhuwa nike babola kano kebunganilemo babea. Papa babea Francis umukora. Mayi yesi nende mufa ne Francis cha bakora. Yaani ise onyala omwana omulamu wase khunyala khwacha naye mufa papa. Musakhulu bola omwana bulayi. Nenywe mwabe ano ndi mwabe mwamele sikila muma muno abapi, simwabe mwamelile. Abone musakhulu, omwana yino embeleke mubolekho. Oli Francis mufa, mama bolo bolo makhola kholi khwa fulani mala sekhendila mufa nisho sinana. Nono wase onike maboneke mungali. Ta papa Francis yabe asa. Papa male wewe nabone wewe nga nakhuchunganga wabe rude sana ewewe. Eh? Ewewe sindu siebweni burasta buno. Omanye ewewe ofwana. Ndere siboko. Ewewe, ewewe. Baba, ate ese khengupe. Ewe sengeo sela buli nyanga kandeba, sela kandeba. Sela omulunda kandeba buli nyanga. Weze, chance kwanza, chance. Kupa musakhulu mwana chance. Omulande luno kayile, olalola tsa sasa kayile ta. Apa, sanyala khunywa kamalwa ta, alekhele banyala khunywa. Ne mala, Akineta nende Francis, benyanga kayile sa nga kano kari. Benyanga sa kayile nga kano kari kari. Enga tinga, bana bali khungila tu. Lakini akhola ari echamo omusecha oyo kecha eno ta, nawulile bali kamile Kisumu kecha. Kandera chishida mungo mwange tawe. Ai, wase, town ibele nduna wase. Mayi Agnes. Papa. Ne mayi kamalwa kano luno khwichile khunywa, lakini papa kano anyala kabona kechile ngeyi. Ewe, Irene. Irene, yosolelaka kamalwa mayi bali papa ali khumupengo. Maza ali wicha saa hii, Ana Francis mwechile. Nga kechile ari. Francis. Ani Francis mwechile. Wechile osa. Ewa, baba, baba. Akhubone baba, orere no chikhafu ino. Chikhafu tope ino kheyisumbwa sana. Ino khuwulilisanangakho, lakini wata ino mukuli ino khachakhoyo ta baba. Sobona bera tope yefwe lutayi. Mawo ali waena? Mayi akware bulayi. Khula khulala wase no kamawa. Ata, papa, kamatunda kamawa wase. Mawo kasima kamatunda kano wase papa. Mawo kasima bi. Akhukula bindu bya mawo ta papa. Mayi ne Francis nga barure, ndola nembara basa mufa eyi khabanywa tu. Mufa? Mufa papa. Sayi nakhucha khubanyola. Papa balimo. Oli sure papa? Papa bali mufa. Khubolanga. Sawa, sawa papa. No banyola. Papa wamalile, oli mwana wase papa. Yaani, milimo kia khuhinda engo so wichanga emala. Yaya, chino chitabu chambo, nona kama se nicha khune Francis inywekho khuno. Francis. Oriona? Kakubolekho. Kanjile khukenda kenda ngorwa lelo. Ekhubola chakhaundu yaya. Bitini somanya biecha. Basi oyu kasi kamia kambola ali museche kabe. Ewe mayi, papa anyala kecha. Natano kha radio tuwa. Mufa muno mwosi niwo mayi ukhwilanga oli khwile. Wabone mufa muno. Bali ku nini kumulilo kuwe, papa nisa khunywakho ta. Akhunywesa khakucha ta. Nyala kwicha khundebe. Basi, somurao kesi. Ora khugenerator. Rera so ura mwenyewe. Eyaya. Eyaya. Awa, simuchukha kumala khunywa kwosi. Eyaya, Mungu. Mungu mmoja kasoma. Kasoma, asomia. Mwanya kando be, okande fware ndiye nyakando ba yaya. Wabone yanja khuchenja bintu. Kwanza chobeke lichu nofwana ese ngembekile. Wabone ngembekile. Omusakhulu. Alafu wanja khufwara bindu nga bino biri biri. Yaani na wima nokholakho sori. Bakhakhonga ikosa paka munju. Eyaya ka. Okhafwara kimindu kifwana kino. Sakana kwanza nabelenge nokundi fulu kuli yaya. Okhafwara bindu bifwana bino. Khucha, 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 khucha papa, tilendika. Mbile chimbilo papa, mani nende stress papa. Papa, andile kano ajali ya mkunyola papa, mtauni papa. Hata sikile papa. Kasi chuna papa, sendi bulayi sana. Khucha, khucha papa, khucha, khucha, khucha. Khucha papa, mbile chimbilo. Papa, kumulinda mo. Kamalwa kano kosi nabona oli kakandila ne seso manye nasoma sana. Papa nga kambile kibabi mu university, nga kambile kibabi mu university, bali sesi nikhala sine nanywa nano bamesi. Ne mayi yani semumbimilakho ekasi sesi nachumakho lwanyinga, khunywechanga sendi. Francis, walomanga osi na papa? Ese somanye. Ne mawo omwesi omundu una chisendi bakhuyile esikuli. Namwe solenyanga khucha esikuli ta? Papa kukhupa. Nono manye ese se papa. Nono samulekhanga nomumenya mwene. Chitabu se nicho khupwa papa. Amulekhanga nomumenya mwene. Papa wange. Namwe khambula ta papa. Nono mayi mumonyanile se ese ndabolakho papa. Ne Benedicto kamanyakho sa. Ndabola papa. Benedicto awo sinabonekho sindu tefwe mwa khukamifwe khukamanya. Yaye wemboye. Napwa chitabu. Nonda omwana omukhasi mulala. Kamatoka kataru yaya. Kataru. Manga kasoma. Akhola kazi ya. Asomeanga mukisiwa mu technical. Papa ekisina, papa ekisina, ekhubolelanga. Abasina. Ane nyonyo mwikhalanga anano ta. Khupa. Omwana yuno, tawe. Papa khupe. Khupa papa, khupa. Njoo rasmi musapo tume. Mwana mama kanisa, njoo rasmi musapo tume. Musakhulu khekhubole nosima. Nacho pasa fulani kambola ari, musakhulu nosima khekhubole. Pasa kambola ari, wapele nono nicha nenyakho nembunguche chistress musakhulu. Ita. Kwani ni bahota? Bahota musakhulu nosima. Kaba ni bahota tila khano kano remo. Musakhulu ta nosima. Kaba ni bahota tila khano kano remo khano. Tawe yaya kaba. Kaba baholi khwalinda nakubali yaya. Musakhulu sengana ta nosima. Bosi njeza khubele wewe. Tawe nosima musakhulu. Tila khano kano remo khano mulosi. Kabali khwamba. Tawe musakhulu nosima. Ese nakhulobile. Nokhara khano mukhono se khuta. Ra mukhono khano khano ese nakhulekhile, nakhulekhile. Lakini ukhangumbuke. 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 Efwe nokhwafu bakali bakhalile. Wengi watalia. Musakhulu nosima khaumbele khuchese. Tawe, nono khucha khumalile engo mulosi. Sawa, musakhulu nosima mbele. Sawa, sawa. Mbele, musakhulu. Sawa, sawa. Akhucha, musakhulu. Ali omukhasi umubesemu sisiranilo. Mala sinawulila ta. Oh, mama, mama. Yaani, ndi sa nga opambananga nende ling'usi ilo ne kumusi. Ndi sa nga opambananga nende ling'usi ilo ne kumusi bakha. Bakha bano luno. Hey. Khuchanganyikwa khuno khwosi. Achanyu. Ebino. Okhecha khanano ta. Isisikana se. Ewenywe. Nalobile yaye, nalobile namulayi. Mulayi we balayi kho wibele. Mulayi we balayi kho wibele. Ese khembe busa. Ese, papa kambolela ali. Papa kambolela ali ko. Ino nakule juice, ino socha nayo ta. Ino naumile khubi. Ino kheba ano kwanza. Ino niyo nakula nezikusia mwiduka. Eh? Sezi ino. Musakhulu nono, ino, mulayi we balayi kho wibele. Akhataba nang'ona kumoyo ngembwa, akhataba li nang'ona kumoyo ngembwa yese yamayokho, neyosi ila khusengana ta. Ino nakule juice ino. Nendolakho. Ino yosi tawe. Musakhulu nonengakho nja waena, musakhulu. Mulayi we balayi, ewe kho wibele. Engo, engo, engo. Papa kafwa, nja khwicha nenano. Ino ta, ino chana. Ono musakhulu sina sibi kang'ali, sina sibi? Sekhubola endi sendi imbwa. Epaka ino mayi wange. Sendi imbwa niyo yesi elinda yesi yamekho yosi ilayo ta. Necha nenayo. Ino, wenya oche nayo? Necha nayo. Wenya oche nayo ta? Sawa, sawa, sawa. Ese khukhwesa buli sindu. Sina, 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 yes. Musakhulu, sina sibi no sina. Nga muhufa bunyanga wa chuma na misi, wa muhufa wa chuma na misi. Tawe, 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 tache necho ta. Linda nyo, linda nyo, linda nyo. Kho cha nacho, cha nacho. Cha nacho, cha nacho, cha nacho. Ewe ne wenya. Chakhuwa buli sindu lakini ukhola orie, ochi, lakini biraro bino. We, kenda bulayi nosima, tila, tila. Tila, khoche, khoche. Khoche, khoche. Bange babili kumeso naye kupicha. Hata biraro bino byosi nakula, biraro bino naumia. Biraro bino. Biraro bino kwanza. Musakhulu nandulelesa biraro, papa kambola ari omukhasi omubesemu omubi, olinga nopambana ne ling'usi ino ne kumusi. Eh? Sendi imbwa niyo yesi eyambakho, ne yosi, fula, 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 fula. Fula, fula. Ewewe. Ano nja khwicha nenanu, papa kafwa. Nja khwicha nenanu. Cha, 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 na bandesi bange babili kupichu nayo kumesu. Omumoni sasa bindi bili mbona. Khwicha nenanu namalayo, papa kafwa, nja khwicha nenanu wele. Nacha mufa tali, nacha mufa, bandi bacha munasi, ali bacha munasi. Amusecha nakhulobila, aba kakhulobile. Namukholele buli sindu lakini sakhola ta. Omwana wa bakimba sengana ta. Eh? Cha kabisa, cha kabisa. Nje nizili kenje sa mwene, ing'onele mwe kwa sababu. Cha kabisa, kabisa. Cha kabisa, kabisa, kabisa. Ai. Mukhasi waso yabenda musima mala. Khungorwa, baluswa lusimbula, babele ekhungu. Osili mutiti busa, mwana wa mayikho wiberere, nokenda khungila, kumwoyo kukwe. Osili mutiti busa, mwana wa mayikho wiberere, osili mutiti busa, yaya nokendakho wechunge. Injala yandi. Ano kho mwana wasakha sana. Mwana nola kolile baye. Eng'oli, mwetulungu. Nanamwonga khumanya. Mwoyo kuya. Osili mutiti busa. Mwana wa mayikho wiberere, nokenda khungila ewe. Mwana wa mayikho wichunge, kumwoyo. Lwakhola ndi nandi bye mawazo. Ne babona banabeyishe bundu, bubuli bwase buno. Oh mama. Masasi kabomutse. Abe naswe kamechi narakho ne kemakho. Bino khembile khakumbukenge bino. Laro bino. Ikuyayi. Ese mungo muno, akinetanga kecha mungo muno. Mwana kecha tsa mubikele, omukoko wase. Yaba niye neyikina. Paka yani chisuku chawele liwiki lilikho liwa. Ne isuku ndala yosi ili khecha nende lisa, ata chisekendi chosi chesendile. Mwana yuno nga nikecha kecha mubikele busa. Semanya aba mukhwasi amukhola arie, namwe kaba kariena tawe. Yaya kafwana kariena khuwandaye oyuno. Tawe, ata ese kecha mala kambelesela naloma nandi ta, kane mbolelekho mulamu wakhurebekho. Mala nono nga kambelesela, aba omwene kane kecha ayelesekho ebweni wowo wesi uwulilekho. Ee Akineta yayi, yichakho nio. Indakhonye yayi. Kambolele khali musecha kamupilekho emalwa. Bali khubela bele khanyo ne basecha mulusekhe. Akineta, mulamu walanga ne sowicha ta wiyendekhelele si. Ncha khubone yayi. Orere mulamu wendekho. Kali khaye. Ula wikhala anano wesi, mulosi. Ikuyayi. Ewe wecha mungo muno, mungo muno mumwase. Mala sofwana nga yaba nekhwamenya mungo muno nekhuli ne mayi ta. Bona, yaani, ndi kosi khwakholangakho ne basasi sembona ta. Chisilipasi mulamu ofwarire chomukhasi wase, ese okhuwa. Yaani aba omusecha naye kakhola kasi sina yino? Wacha khumenya oli sina sibi yaya nga okhembela ta? Tawe yaya, endalo eyeyo abele nama wa jirani. Aba khanicha nga khanicha naloma ali, "Okholakho mu compound muno ta, okholakho mu compound muno ta." Wasinyile nakhunywa kamalwa, naba kanja khukhupa kakasa, naambakila chingubo kamwatile mufensi yabukula kamaindi kosi anye ali khunyolekha nana ta kenda oche. Nepakho mbe murani musakhulu shida ili sina ali ese nga nomundu unywa kamalwa tawe. Yaba mulomananga? Tawe. Undi umanye yaya, omusakhulu wase yuno kachesa kamenya senje kimiaka 7. Na oli ifwati lioba liakholanga ekasi muhoteli Kisumu. Nono ese nga kamile ekasi baada ya kimiaka 7 khwicha mungo, sekichakho ne silingi ata 5,000 ta. Nga kole kanja khutimia boda. Oli ese efwati liaba likayila omukhasi. Khumurebakho sakana ta. Nendomakho likhosa kenya khuwulilakhokho ta. Ikuyayi. Benedicto uwowo niye wasana mukhwasi chana mwakheba namwasiyili. Ali sa ario yaya nga newamubona sinakhula ari khukhakheba ta. Ne sayi chino kwasaba, bona yole tarehe 28 kwa 8 kolile. Ne sese nga nendi ndi, ese khabonakho mukhwasi chana bulayi ta, ata nemunyola mutiba mbu mbonelanga tsa khumwana. Wesi nga nowacha aba wicha omukhupa. Akineti. Yaya. Esese ndenyanga khumanya mukhwasi wase Wanjofu uyoyo. Yaba sesi namweyikina. Nenya muchuli moja kwa moja asubuhi. Khurekwe khucha khucheke mukhwasi. Namulosi. Inyukha muche mung'onele omukoko wase ino bindu, muchulikho khurura nene esibuyi. Yuya bwangu bwangu khubone. Sesi nenya kumusilisili kuno ta. Yani omwana ata balebe bakhambakho sindu omwana kimiaka no 9 ta. Omukaba sali omwana. Ata engorwa omwana yino, aba mukhwasi wase, ali nende omukhasi ukundi kayila, namwe sina tawe. Omwana bakhambakho sindu nga esese omwana yino nacha nekechile busa ari bwa muno nibalomana. Basasi bosi nibawandase bambonele ese bubi, bali sengisanga omwana munju. Nomwana khaba semukisa ta, mwana omwene khwasimana. Ne kanjichile khwise, sesi aba kanjeyikine mbo omwese buyeti. Nono semanya makhuwa sina kano tawe. Mwana bali bewele kumutambo, kumutambo. Mawe kafa busa omulayi, mayi afa omulayi busa. Yaya kenda bulayi. Eya. Mala lili otinye? Eya. Oluma mwana wefwe khwikhalilikhanga. Eya. Kenda bulayi ko. Eya. Safari indayi. Aba khenje khubirire wa Kupichu, alekhulele wandasi oyo, ma khuche khucheke mukhwasi. Khubone niye uwakhaya khusibala khuno, namwe Wele kamubuka adi. Mwana wefwe omusecha sakhutesa busa. Okhake khwole omukhwasi. Mukhwasi kuyokho, khwola. Kufule kukwene kukhunyolile. Lakini Wele akhuyetile mukoko kuno khwola. Chisa yaya abolesa nicho namukosela sachichana kakhupesa chitabu tawe. Buli nyanga akhunyasia busa. Khukhupa khwong'ene. Khukhupa ano, mbona busa ni kakhupa kamakumi. Newambele lelo. Yeza mukhwasi kuchifichana. Amesa ningalile khunola awo ta. Akambangile senje ngo mawobo. Ekwarute. Asa muja wae. Yawe mukhwasi wase. Kati mali omukokosi wampangile buli sindu. Nekamanya endi wamwata enju wasabula kumuliango. Kila orure nomukoko, mucha wa Wanjofu noma waena? Wa Wanjofu. Oh, mukhwasi alikho asinania busa omukhana yuno. Mukhwasi omuleyi uyo, omwikho omuleyi mala omunyelekho yuno. Kandesela omwana omayi, mala papa nga kakhulekhela, kandekhela mumakhono kasalise mulindi. Hey. Ekumukoko. Agnes. Benedicto omukhwasi kamukheba namwe asili? Asili yaya, khamukheba ta, sakhuli nende epulani yokhumukheba ta. Nebusa khwebasia khuli bele akheba omwana oyo kumwaka kuno. Semanya ta yaya, khuche namureba khusakhole. Tawe, mala paka khulikho khuchesa embara ndi ndikho tsa kumakhuwa kano kano. Awulile wasa walute. Paka khulikho khuche. Yaya, khuche tata ka Benedicto ako komwiwana wase niko ninyukhelekho. Tawe, ese bele nekhala ano, ndikho mbulwa, nali nende omundu ukundi kamba omwana okhama eno. Sa mungo, ewe sa umbirira wambolela ta, omukoko abewo olia weng'ene bio omukoko namwe aba sina bali. Namwe niye namenyela niye ali, akhaba nende inzu yewe mwana eyo, esa umubolelakho ta, niye akhubonelele khunjila. Nono wesi aba nono niwamba khunyola nolio. Likhuwa nalinyola likoloba, nikhwepanga khurula khukhwicha, khuli khuche omukhwasi akhubolekho kafwana karie. Kakhaba kari andi mwakhupile musimu wase, nono bona mundu undi bikha busa ano mala nono nekombile sisa busa mbona sima omwana wefwe, nono khumaye khuche tu lakini andi mwambolele. Papa niye wasomia omwana wefwe, ese senasoma ta. Eshe mwesi senyala ta. Nono abele paka akhuyime khunyole. Ne mungo mwesi lelo mwasimba, nicha ndie. Kukwa kunume. Engile takha sanga ubira kweli. Tabia wiche mbe wakhecha orie, unokhole khuriena, nibikwa basiefwe. Tawe, nisie. Wandaye busa ndi beye wiche. Niyakhabona mwe muliango ne yasinda okhulibwa khwicha bola. Tawe yaya niye oyu. Khwamunyolele fwesi, ora khulekhana busa. Khakhuche. Sawa, asante, nono khuche khuyima, khuche khuyime mukhwasi. Sawa, khuche khumulole. Mukoko. Ese ngende neswala sa kamapwoni ndi bali ndi khenje omukhwasi. Namwe kawuya. Mumasakari muno nimwo khukenda efwe nokhukhola sisa. Sasa mung'one ingira yafwana ingira. Nono akhaba engono naba luya lulolekha kabali khungira khufwana. Kenyanga sa khumanya mumutsiru sa yase, kenyanga khwamenyakho sa aundu nga barabara. Sawa, wenya khamukende ebuwanga. Sawa, wenyanga mukholo. Mechi nanywese kumupira, kata, nanywese kamechi kumupira. Nohimba mwe kwanza. Kenda yaya khuche. Nga wambolela aba khulikho khwola. Aba ni ano. Ni ano ya. Aba khwecha lutayi mumenyile munju ikila khala mwauma. Khwolile. Ni ano ya. Omuno nimwo mwa mukhwasi. Nimwo ya. Nga khwecha matayi waba wakhukisa wakhwekesia mumundi. Omwene omwo akaba asaba, kasaba sa washe khwekhala. Kasaba enju? Tawe, pora limenya yaya. Mukhwasi. Mukhwasi. Muno mukhwasi. Noterema kasina mama na khwakhurera omulosi wo. Mukhwasi. Nanu. Nomukhesiakho yesi. Karibu yaya. Tawe, sa khwingira munju ta, karibu, khwetsa chindebe khwikhala ano. Chindebe khwikhala ano. Yaya, karibu. Sakhucha munju ta. Karibu yaya. Eri lukendo nawa. Nawa. Nawa, nalwile mwana uno. Oh. Yaya, karibu. Mukhwasi. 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 Mukhwasi, basia khulanga wasile ta. Ta, mukhwasi ndiyo. Sawa, karibu khwikhala ano. Eku, ese nama, mukhwasi nama khuba nekhale khungila eyi. Nalindile bele ndenyanga khucha lwa masielo olu omusale wase aliyo ukundi anangile pusa. Mbona walute nomukhana andi bambatakho. Balikho becha kweno, nakorwa nono mbele ese khamanya omukoko nawacha engo ta. Mukhwasi, mala nga andeba walute wabola ali ta khumwikobosia ewewe, nibalomanakho. Ama nono aba makhuwa sikano, ama atakha mayenje, sesi njilekho nje ndole makhuwa sina kakana khuli omwana wa mayi ne mukhwasi. Nono, esese naloma ndi sesi nichelekho mukhwasi. Mumbolelekho eshida yabasina nomukoko, neli omukoko waba engo. Nono Walute wakhambolela nama natakha nji, khubela omwana wefwe ni, nono Walute niye okhoya okana wambolele khumakhuwa, mubole Walute niye sinechile sa nga omurekeresi khubela ese embangile ta. Walute ya. Olobola omwana wa papa. Ese mukoko wase yino, nga nomanyile anonda khataru. Papa andekhele ese wama ali mwana yino niwe omulinda, niwe omumenyisia. Paka nabwelanga nalicha enju yewe. Ese abele nduranga buli nyanga, kholangakho sa ekasi ya kibarua, nga nekhubolele. Nono nyaba alikolowo namala ta, mwana wa mayi khwekhala sa nenaye ano ta. Ata ne mulamu we mungo, mulamu we mbona anyisia buli sa, buli sa, buli sa na. Oyo yuno sayi sali omwana wange ta, oyo nali omulosi wa bene. Ta paka amukobosheleyo. Mukhwasi. Ne Yohana. Nga mwama khumbirakho nende bakoki Walute. Bakoki mala khane kumwija khumakhuwa kamakhuwa kachilwakho kamene. Ko musoleru nani eyo? Khali mwichile khumakhuwa aka. Sile khubolele. Yohana tilakho lwiko. Sile khubolele. Mukhwasi ikhala asi khukachule. Tawe. Ikhala asi mukhwasi. Nani andie nasi? Khuti, ata khuumia, khuumia khungira. Respect niye mwele mungo mwase lundi mumbole muli nani, nalomaloma nanyu kwe. Nono mukhwasi ifwe khukhuweletsa heshima khwiche nomukokoso omwichele ta. Mala khwakhurerere ne ano mukhwasi abe lusimu lwongene okhakhupirakho ewewe ta. Lekha khuboleye wana. Omusoleli nekechanga natalinga narula mungo mwewe. Mala omwene katalingile kachile, kalekhele omukhasi wewe engo embewo. Oli omukhasi aloma khandi uno buli bikhole biene nekunyila khabwe ata babasiange busa nekunyakho nabo. Nekama yamemea. Mala khumemea khwamemea. Ekukhuwa. Makhuwa sili mbu ubikhola. Ino khumwira. Yaya. Yaya. Masina yino musawo. Onyala wamenya wenywe nende bewenywe khucha khukhupa ta. Heshima sina niyo wakesha yino musawo. Papa, okhapa bakhocha ta, papa, olakholanga sina, papa? Okhaupa khocha. Sengana ta. Papa, okhapa bakhocha ta. Musakhulu, heshima sina niyo wakhanjekesha yino. Heshima sina, musakhulu. Oyino khumutila. Oundera majambazi ano. Ocha khwinjila. Oundera majambazi. Wandi wichenge. Tawe musakhulu, mawokesie heshima embi sana. Endelea na shughuli yangu. Efwe abele ese nemubolelanga. Ati omukhana kafwana. Nawe namakhuba khembwa chinyimbe nga chimulukulu. Khocha khu heshima yange ni busali nibwene ne family ino. Khocha Walute, khocha Yohana. Khocha nikasi, nomusima khocha kamakhuwa kano, mukhele engo nende mayi ta. Efwe fwata khukikonanga. Ngese mama sesi kachile esiku iyo nga bakhupila wakineto omanye baba sali omulayi ta. Kamakhuwa kano khuloma. Tawe, baba, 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 ino niyo orera kumusango chani mawe. Tawe, sengana. Lakini kakhaba kano kari kamakhuwa kano lazima Yani khubela sa heshima yo. Khocha heshima. Abene khucha. Benya khufuna Walute kumukongo, Walute wekufulile nga akufula ari. Yohana kho wikhala asi. Mala ese nakhubona ndi omusoleli wesi ali omusoleli omulayi ta. Omwana yuno niye okhola mungo muno, se omwana yuno. Omwana yuno embalu yemurisia andi kekila kumwakha kwokwo. Mala bono omwana amenye busa. Mala niye okila se kefumbanga muma mubikele. Iwe khana noreka khokila rarao nanani busa mungo muno nanani. Mama se kafwana ari ta. Mala bono rure kabisa, reku. Siwabone? Eyo niyo mukila mungo muno mutalinga. Mama, wona kabisa, ufwana orisi. Ewe wikhala ne mama musikhasio. Mwana yuno. Niyo nani? Mwana yuno. Wabona Yohana? Ne mama mubikele busa buli. Mwana yuno ata. Ala, papa, obona kamakali musibala muno. Ne mukhwasi. Abele sie khusaba nali, yakhaba nokhwama khwicha wakhupapasia mungo mwo, wakhutalingisia oli khutalinge khuche. Nosima, khwakhusabile busa. Khakhumale kamakhuwa kano wikhale nomukhaye wo mungo, lukoba lwo lwandale lwekhaba omwana. Wakhola orie ewe? Mwanzo walomalome bulayi, lakini nio kamakhuwa kano khumale. Ewewe nende omusoleli wandasi yuno, saba kumuliango mururenje kwanza. Mururenje kwanza. Sebuli mububi ta mukhwasi. Ewe nokhenyinyile mungo mwase ta, mungo mwo ta mukhwasi. Ese khenje khufe khurekukhe. Kho mukamale. Kho mukamale. Khocha nekhacha ta. Kho mukamale. Kalio kamakali nikekhabele nako khubabolela. Khuhusu mayi ne papa nga kamenyenje Kisumu ye. Lakini kali papa kandi mani wosi bulayi, welewe mungaku uyuyu, niye oli khurera kumulembe akari wewe. Khakhuche. Khakhuche. Wacha khuche. Khakhuche. Andu wekhalilife. Andu wekhalilife. Ababe kakhaba khaye. Ata, andu anda efwe nikola abelewo. Okhwasi abewo olakhupa engubo. Nga bali mwenya khumbangira ano sikanyala. Nabone niko khokhola kano, khendula khundebokho. Anje buloshe nende bamukhosa bulayi balebe be. Mukhasi nono kakhaba nobone bubi, oli khukhuserere lakini enganakani yefwe sebele khukhusera mukhasi. Efwe khuje nende enganakani ndala mbo khurere kumulembe abundu ana. Mala Ewewe nomukoko wefwe, mwikhala asi, mala mulinde bana benywe bulayi. Ata omwana oyu omusoleli wase oyu yenyikhana khwingila omubana wase oyu. Omwana yuno karire mbali kumiaka luno kilondekhana 3. Khubera bulomani bwenywe. Buli bise bio nga biola bie sikhebo, ewe mulomana nomukhana wase. Buli nga biola bise bie sikhebo, mulomana nomukhana wase. Nono khwakhenya mukachule. Mala muwulilisiane, mala mukhebe omwana wenywe yuno, mwikhale asi. Mukhwasi ulakhufukilila khukachule, namwe mukhwasi ulomakho oli si? Tawe. Mwalomalome bulayi. Ne mwesi mbara niye mwama bakhulu balikho. Lakini aliyo mulala omwongelekhokho mukhwasi omusoleli oyo mbara kakhulenjesa kakhula mulukoba lwenywe ta. Khubela eshima yenywe ninga mubecha mulukoba sekila nabukula mumukhana. Emala nendolele akhechenja. Seli nga yaba ta. Mukhwasi, ewe niye ochenjile. Oli khwenya khukhubiya oli ifwe khuchenja, lakini ewe niye ochenjile. Okhoya obe mukhwasi nokhatilane ne bandu balayi ta. Lakini busa khulondekhane nafwe mungo nga khwamenya, khuli busa khumusingi kwefwe kumukhali. Esese mukhwasi namenye ne omukhana wenyu nise omuyima, semwanderera ta. Nise omuyima. Mbara ewe mukhwasi mwakhupa khubiboko khumukhana wenyu yuno ne muyima, nasoma Lugulu Girls. Mala necha nambukula namenya naye kimiaka bulayi sana. Lakini khane bali kukhulanga nekwatikha ekhombe. Omukhana omukoko wowo yuno kabele sikhalambako, sindu siebweni. Siekhabili, mbara necha napakho kheripoti mukhwasi wawulile. Omukhana wenywe yuno nanywele kamalwa, omwana wase Benedict nekaba omutoro, nakendanga busa naye mutaro ndindi silo nenjima mawe nende etochi. Singa busa kamaturu kewe ndakho omwana anuna nenjengo. Kalekhanga omwana achemako. Nakendanga busa nomwana nembubuka busa narura asubuhi. Ata ewe ngoli soruri omusecha, okende nekhakhana busa oruri khatiti kimiesi 3. Omwana no oyenja mumitaro sori silo, silo, silo efula yakwile. Nosinge mawe chimbelo ore khanuna omwana otile khanuna ochenga. Mukhwasi wabe obona oriena? Esese umbona ori urunya wambukula oli wakana ndi umutambi, sina obona enju, sina, sina, sina. Mukhwasi esese nga nendi ndindi ta. Khungaki ifwana busa ndi nduli linanasi, lakini nokhala mukari linanasi bunulu bulimo mukhwasi. Bukali. Nono esese mukhwasi ndi kumwoyo busa kumulayi. Khungaki isura ndi busa lakini mukari bunulu busa oli linanasi mukhwasi. Nono mukhwasi kali kari kari. Mukhwasi, nama khwicha omusoreri wase omuno, niye balanga bali, wawanda ese niye balanga bali Francis. Francis nende omukhana ali khungira khuno, akendakendanga khungira khuno abiranga, ngorwa akusianga binanu semanya ta. Babukule mawe bache naye mawe. Nese nama ekasi isese kimilimo bandimania busa. Mala bandimania khuba echibarua khuwandika engo bali se ndi nende efamily, namandikha enje engo nabukula khatika, nasaba khatika nanja khutumia boda pole pole. Nono, ese nga namasia ekasi, khwicha khwola, nyola omusoreri wase mubulime khakaya chikhafu. Nemureba ndi, mawe, ata naba namukulilekho bindu, omukhasi wase namusima amukulangakho bindu, manye ndi kasima kharobo, manye kimibili kienywe kino wase khulia bulayi. Nono mukhasi, nabanga nola khungira, omwana kambola, ata naba kamani mbakhomo ta, mutawe, nimwa efula yakwile, lelo khumema khulume. Khumema ng'ali khulume olaba nende ndi. Nga nola khungira, omwana kambola ali bali mungo. Mala ng'ali nakhaka juu chini nachayo. Omundu wesisecha nema musibanga seng'ene. Khubela ng'ali bulayi nibwo niwulilanga bele, mala mukundi bali kewulila mukhwasi, nabona ndi ng'ali, ata wabekhwe, seli bulayi ta. Nono mukhwasi, khakosakho kidogo, lakini awa bewewe wesi nobona omundu nende omulosi wowe ulo. Kaba busa kario. Nono Walute, ese kamakhuwa ka mukhwasi kabele kamarafu sana nono. Lekhela awo nyo. Ese mukhwasi ama khubola kamakhuwa kano, mala kanje esindu si. Ata mukhwasi ne nichende khurekana kumwoyo kwase kubone bubi sana. Nakwasi ata kumukongo kwase kwarekukha. Semanya nekhasale lundi musibala muno namwe khekhale bandu tawe. Mukoko? Akineta? Ewe khwachowa bulayi busa, khwakhula bulayi busa. Wecha mungo muno wanderamo. Mala nono mukhwasi nga niko wambelesela, sekali niko mukhwasi alomaloma ta. Mukhwasi abola ke bung'ali namwe akhubeyela busa mwana wa mayi. Khakambela yaye. Obone yaye. Onyowe bwami alomanga kakewe. Kama khuloma khulondekhana mbo mumwanjile khuniye omwene. Lakini mwanjila khwise ta, sembara ndi alomalomekhela omo yosi yosi ta. Ela busa kosi, ese ndi anano Khukamala, mbo khupana busa mpaka khukayane, sokhucha nawe lundi ta, olarama busa nano. Ate yaya, ate yaya nechile kheona namilia, nga umbona sori. Sakulanga esabuni ta, senywechanga echai ta, echai iyo balimbona, abocherani mala situringi. Niye nga kamba kenya anywe echai iyo, kenya alie lunch, supper kenya alie mala sakakholekho ta. Omwana anyakaelanga Benedicto kenya khulia. Nekhenama mumikunda kie bandu ta. Omwana osalia ta. Omwana osandikengila, sayi bingila biambire saba yaye. Omwana akhengila ta. Ta. Nemureba, abekelukha kacha Kisumu ngorwa kacha kasi. Kamayo, sayi khabola ali isese omwana kabele omutoro, ali atima nakasinga kamaturu nanuna. Bubeyi yaya, ese sikhucha musitoo nacha, nacha mufa yaya sekhaya ta, nacha. Nacha khubele niko bambola, nacha maombi aundi fulani, mapasta kambola ali, Papa Benedicto kabe. Namala ndi kaba kario, kabe aba bulayi khubele ese sina kambia nabo omukhana. Akhola abundu mala kakhola ari ari ta, nese maye ndi khenje musitoo nywe kamalwa mala mbungushe stress. Lakini khwama enyuma yaye, ese sabele senywechanga ta. Khanywakho ta, nachile sa omwana osenga nachoile ari ari. Mala endala eyo sa yong'ene, khanywakho kamalwa ta. Yiku Akineta. Yaye. Mukhwasi kimiaka kino kiosi luno kuno kukhola 9. Yaye. Abechanga busa Kisumu. Abechanga ata nga kecha kimiesi kiabira kibili ta. Nga khwikhale sa naye khuri khuri, kechile sa kumwesi kwawele okwo. Eba khale ebarwa baananga khu miesi kibili kitaru, nebayila ebarwa. Ese khabona khubarwa yenywe ta. Ali sa ario. Nga nekacha Kisumu, kolile busa, kumwesi kukhawa ta, nenywe mulomana. Yaya nakecha ata kaba kasile ebaka nange ni sindu silimo. Khucheka mokha nekangalanga kimikaratasi khungila, khucha khufurahisha. Ne niye kaloma ali, niye constructor we chiparapara, lundi luno ama khumbelesela ali atimianga potapota. Mala wabone yaya. Ese nabone sa nga omwana kiachile kamba papa nenya khwingila. Nomusecha wase, yani, khwakhekhala kumulembe sa kulio ta, nendomakho sindu sakana ta, nendola sa omwana wange kamba papa nenya khwingila. Nakanja bisirani bino nakhukhupakaka. Kwanza kamakuma niko alakhwokeshako makekhe yaye. Waloma oli mukhwasi busuma ofuka kupeseni na ekhala naranda mara nalia. Yaye. Yaye. Nikako sa niko wele ochile kong'ene. Yaya, kamakali lakini nikako. Yaya, mwana wa papa. So wawulila niko yaya wefwe abola. Tawe walomile, nawulile. Uno mukhwasi yesi, akhaba kario alomile yesi kamakhuwa kanjuna kumwoyo, lakini mukhwasi ata akhuwa nebarwa yong'ene. Mwene uno amenyile Kisumu, andi sakhuwa ata akhaba nang'ene khwamaya khwabala ebarwa ata kamakhuwa kako. Mukhwasi, mukhwasi. Yes. Mukhwasi ifwe khwarekeresie makhuwa kenyu. Makhulikho khwenya khusuluhisha. Mukhwasi niko omukoko akhaloma ako, wesi wakawulile. Wawulile mukhwasi? Tawe khuba nasile kamungo mwono efwe nekhulimo ta, efwe mukhoyo khwamile lukendo khweche. Khuchibe busa nowulile namwe siwawulile ta, namwe nelilimo nilio khulomamo, khulomemo mala kamakhuwa kawe. Omukhasi otong'a naye luno luno, sakhwilayo naye ta. Mukhwasi. Mukhwasi. Kali kari kari mukhwasi. Mwalomalome mwola ne sine ndola kali kari kari mukhwasi. Enywenywe omukoko kamakhuwa niko kama khuloma namalilisia kaka. Sikenyekhana mundekhe khubele sina. Ese namupise sibi lukali nga nalomama sibi sana. Nono bwakhabele bulayi abele acha alole kwanza. Ese ni prepare ata njimakho khumiandu kwanza sesi ndebone kwanza. Mukhasi ise khandole endi. Omukoko alawolela busa muno. Ata wesi olawolela busa muno ne kamakhuwa kao. Namulome, semutuma mukhwasi, se nike mulomile. Mukhwasi, efwe omukoko osubila khulikho khukhulekhela atong'e, mulosi woni. Ewe, chorere enyungu mungo munju nimembe nesinje. Singa, singa, singa. Sie kwanza, endelee nende ekasi yo, icha. Wende nende ekasi yo, nga khale, khumenye nga khumenya khale. Endelea nende ekasi nono. Yes, endelea nende ekasi yo. Mukhwasi. Tawe. Mukhwasi. Bubi mbao ta nono saa chino. Mwateka ba, ata abelemo. Nono mukhwasi, nakhubonesanga nakhubona, undi nichile nakhunyola, nakhumanya. Esese omukoko wase yuno nga nichile naye, Kawaida engo nga khwikhale esese khukachule nenaye buli sindu khwamala. Heshima yenyekhana abe nenayo, yenyekhana abe omukhasi oli omutiifu we kimima kimilayi. Otekhele omusakhulu wewe. Ne omusakhulu wewe yesi akhoya kaba nende heshima. Mukhwasi heshima khumukhaye wewe. Omukhaye wewe yesi heshima khumukhwasi. Naba limenya liaendelea bulayi. Yaya Akineta, kamakhuwa kemalwa ese khecha nawulilakho kimima ekio lundi ta. Ewe nololelele kuchirani kili anano nikio munywa nenakio, kikenda nekimayana kikenda busa ata bubi busa khuchingile khukikenda kisisikha busa. Ese kimima ekio sinenya mbone ta yaya. Nawulile yaya. Mukhwasi akheche kanjilochilakho lundi ta. Tawe yaya, nawulile. Ese kakhupila lusima tayari olekhikhanga namala ata ndakololosia. Ese nakhubolela. Nawulile yaya. Okhelakho lundi ta. Eya. Mukhwasi, esese mwana mukhana yuno khwakachule khwamalile. Niye nichele ano semanya nakhola ulisiana ta. Nderekukho lakini awe kumukongo kho kunjuna. Omukoko wase busuma khafuke. Wakhalia kupeseni niko kambolela, khafuke ewe olie kupeseni. Kamakanda khatekhe kuyungu. Basakhulu batekhanga kimiyungu ekio kibele kimiyama. Soli worondanga. Endi kano. Mufulukengakho buyu, nasima buyu, manye nindi, nasima buyu. Mufulukile buyu buchanu. Esukari lelo yabomba. Omwana Benedicto kechile weloche, omwana kenyile mbalu busa nabelele. Mala omukhwasi wewe sewafukilila omwana yuno khukhebe ta, khubela yabele busa nga ni omwana keloche aba kimiaka buna kiachililile, nomukoko yesi uli nga asili yesi kawe. Mala kela muliene ne liliene. Nono mukhwasi omwana yuno, ewe bona okhakhuwakho sindu ta, kano okhuwe sindu, mala khukhufukilila okhebe omwana. Mukhwasi kanyalikha okhuyimila emali, mala khukhuwelesia enafasi. Tawe mukhwasi, esese chikhafu ndi nacho, ndi nende chikhafu chitaru. Abele khwola Ichuma, abele khwama sayi khwola Ichuma, khulondekhananga napanga, abele khendi, khemulanga. Nono bino byakwilewo busa mala byesi enyuma, nekhali chikhafu ndi nacho. Ne khukheba khwo mwana wese mwene, namanyile nga ndi khukheba. Mukhwasi aba nachile bubi. Nono mukhwasi, khwenya okhulake ebise nibio olakhuwela chikhafu. Mukhwasi, mukhwasi wange, okhakhunaya ta, khwimbishilekho khubela bise chinyanga chachile mutayi wase kimiaka kiacha. Inyokha okhesia omusakhulu wowo, efwe khwenya khurakukha, khwenya khwechila. Muno yaya, muno ya. Nekhana yaba mwasimana busa bananga mukhwenola chinja. Benedicto, inje nende Francis, okheshe bakhocha khabacha. Benedicto! Mai! Inje okheshe khocha nende Francis, abola Francis, muchende naye mukheshe bakhocha khabacha. Khali khabecha yaya mukhacha ta, bechile mukheshe. Bakhocha papa. Papa, khukhwese ni papa. No baba, no baba. Lakini mbara wachenjile baba. Baba. Tawe baba. Nakhukania mungo muno baba, lakini nabone. Nabone kho bomulayi. Bakhocha abana babeche ne kumulembe. Abe nakhukania sana. Bano bana ba mulamu Atayi bamani. Babili bano. Oyino nende oyu ba mulamu Atayi. Orio muno. Ese ngachule nomwana omwewana wase. Nabona aleyila anjolele musifuba ne khumurwe, ate embalu, se nkuraba khema khusitulu namwe khamubite endiena. Khocha. Orure niye mawo ali. Okobole niye rara wali. Emukunda ne khutimia endika, wabona nga oleyile. Wenyekhana ata otimie endika oyete rarawo nemucha mutauni. Okhecha wakambusia rarawo tawe. Mayi wowo nakhuruma otime. Busuma nafukile bukali kupesa ni omuyeta khustoyile papa wo. Munju mwewe. Bendi, oche inga na bashe yo. Oche, oche. Nimufishe pete la upendo. Busime bwange bwe kumoyo. Iwe musani nawe kusi omukhana. Iwe mukhana nawe kusi omusani. Iwe musani nawe kusi omukhana. Iwe mukhana nawe kusi omusani. Uche, uche, uche. muyumbe.